Buenas tardes, nos encontramos con Pedro. ¿Pedro qué? Quiñones. Pedro Quiñones, desde Phoenix, Arizona. Nos visita aquí en la Sierra Tarahumara. ¿Cómo la pasaste, Pedro? Excelente. Bien. Sí, fue un viaje bien espléndido. Sí, qué bueno. ¿Te gustó la compañía? Sí, todos eran muy amables conmigo y muy buenas gentes, excelentes personas. Órale, ¿volverías a viajar con Sorteos y Turismo Claro, Veracruz? sin pensarlo. Sí, qué bueno. ¿Qué fue lo que más te gustó? Todo. Todo. Sí. ¿Y lo que menos te gustó? No hay nada que no me haya gustado. Sí, qué bueno. Una cosa no me gustó, que había muchos perros en el pueblo. Bueno, vamos a tratar de solucionar ese problemita de los perros. Que los hagan carnitas. Sí, sí. Bueno, pues muchas gracias, Pedro, por viajar con nosotros. Esperamos próximas noticias de ti, saber más de ti. Encantado. Gracias.